Tin diferente motibo. Uno, cu mi no kier a laga mundo sin laga un recuerdo di mi. Anto no di mi so, pero di mi buki tin hopi cos over di e toursnan cu mi a haci, over di e nos hendenan cu mi a entrevista den hopi camin di na mundo, na Canada, na China, na henter Latinoamerica, na Venezuela, henter Europa por completo, cu mi a visita nan na nan cas y mira con nan ta biba, con nan a adapta nan mes na otro continente, leu for di nan cas, pero toch forma nan propio bida nobo, cu hopi di nan a resulta di ta hopi bon. Mi conoce nan cu tin hopi exito den exterior, den diferente cos cu nan a haci. Y asina mi por a proyecta nan bida e tempo cu no ta tin ni, por ehemplo, ni YouTube, ni Facebook, nada. Hopi hende bisa mi: "Robbie, abo tabata nos YouTube, nos Facebook." Berdad, berdad. Y tur e cosnan. Cu mas cu hopi amor, y mi ta haciendo keto bay. No, pasobra mi ta sinti ainda mi tin forsa y mi tin alegria den mi bida y mi no ke stop te ora cu, ya, cu mi bisa berdaderamente mi no por mas, no? Anto loke ta hopi importante ta cu mi a cuminsa e buki na aña 1895, ora cu mi abuelo, cu tabata un hende di tempo colonial, echt un hulandes tempo colonial, a bini akinan cu su grupo chikito di militar pa tene nos hendenan boy boy control. Bo mester, tempo colonial ta di hopi diferente cu awor aki. Anto asina e historia a sigui dor di Prome Guera Mundial, Segunda Guera Mundial, te na momento cu ami a nace. Anto ora e ami a bira e liña cora den e buki cu a sigui tur locual a continua di mi bida, cosnan dramatico, cosnan bunita, cosnan cu a pone mi dispidi di mi televidentenan bay biba na Europa. Y den esey bo ta mira tambe con Hulanda a perde Indonesia, con Hulanda a perde despues Surinam, con Hulanda despues a perde diferente di nos islanan, cu awor kita tres so ta mas o menos ta tambaleando cu nan no sa exactamente kico nan ta bay haci den futuro, si of no. Tur esey bo ta bo por volge sentimentalmente anto cu bo curason den e buki, no? E historico, e ta dramatico, e tin hopi gevoel, e ta rond di mi bida tambe, rond di mi vida di henter mi famia, di nos corant cu ta da corant 60 aña na Aruba, The News. Nos prome corant cu ta yama Chuchubi, cu ta da candela candela, y despues nos ta The News cu a dura 60 aña, y lastimamente cu mi ruman muher a fayece y ora nos dicidi di stop cu nos corant The News, pero nos a sirbi comunidad 60 aña largo, for di 1951 te na final. Y tambe tin cosnan dramatico cu ya cu The News a pasa den djele, cu tambe e buki ta mustra, no? Por ehemplo, un pida chikito solo mi ta bisa, cu mi ta corda un dia nos ta den e redaccion, anto mi mama sali for di, e ta de hoofdredactrice, y tambe a sali tambe un meneer Ben cu ta americano cu ta yuda nos den produccion, a sali y mi mama ta yora: "Stop, stop e corant!" Net nos ta bay saca e corant, tabata ban di 2 or di merdia y nos ta cla pa nos saca e corant. "Stop, para tur cos!" Mi mama di como ta yorando, y dice: "Stop, stop, stop. Robbie, bo bin mira." Ante tempo ya bo tin teletext, tur cos, nada cu di manera cosnan moderno djawe. E di: "Mira, mira awor aki, net e momento aki, nan a caba di tira President Kennedy mata na Dallas, Texas. Para e corant, busca tur cos di su bida, di henter su famia. Awor aki nos mester." Anto asina nos tur a bin bay nervio un tiki, pero geshocked ainda, pasobra Kennedy tabata un presidente hopi stima e tempo ya. Y nos ta lesando via via, directamente for di Dallas, cu lo worde caba tira mata, cu FBI ta bulando ariba su auto, cu tur e cone. Anto nos a traha henter su bida, di Jacqueline tambe, di tur e background nan, anto e corant a sali 2 ora mas laat. Pero taxinan ta bini di tur e hotelsnan, pasobra nos tabata e corant di hotels tambe. E corant di San Nicolas, e corant di tur cos. Anto nos a sigui druk te laat di anochi, segun e inkt mes no a seca, e hendenan tabata bayendo cu The News, no? Y p'esey mi ta orguyoso di locual mi famia a duna di nan parti na nos comunidad tur nan bida. No, mi papa tin Esolito, un club di hubentud na Aruba cu 50 aña tambe, por nada pa tur e muchanan di San Nicolas, di Zeewijk. Y hopi di cosnan ta aparece den e buki, hopi cos mas naturalmente. Cu asina mi dici un chipi chipi chikito di djele, cu ta un parti sentimental pa mi mes, cu presencia e cos directamente na e momento cu ta pasando, no? Y naturalmente e accidente cu a pasa cu mi enamorada, cu ta e heroe nacional di Antillas, cu e aeropuerto di Curaçao ta carga su nomber na henter plaza, Plaza Margaret Abraham, cu ta mi enamorada, net corto prome cu nos bay casa, ya, m'a haya shock ey, anto mi no por wantele y bo ta mira con m'a termina malo na Europa y con m'a sali back for di tur e problema pa mi ta sinta akinan hunto cu bosnan.